أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайга хаттар динера вайга. Чохь бохкучара, шайн нахана сагатдеш болчара, оцу хаттарх дерг ала хьовсур ду вай тховса. И хӀун ду аьлчи, стаг, масала, цхьамма цхьанна бохам, зулам динехь, тӀаккха и стаг Ӏедале дӀа а велла, цунна таӀзар дайтарх, я Ӏедале дӀа а ца луш, айхьа цунна Дала а, пайхамара а бохучуьнца барамаш чохь хьайн бакъонца хьайн жоп дехар, я хьайн зе меттахӀоттадайтар, и стаг чу а ца вуллуьйтуш, дӀадерзор, шиъ агӀо ю дуьнен чохь а бен лелаш. Дуьххьарлерниг аьлчи, шена зулам дина волчо, шена зулам динарг, бохам бинарг Ӏедале дӀало. Нохчийн Ӏедал ду вай дуьйцуш дерг, масала, вайна юкъахь муха лела, вай кеп-барам муха бу, нохчийн къомехь муха лелла. ХӀинца цо иза Ӏедале дӀавелчи, оцу Ӏедало цунна догӀуш долу шен барам чохь цунна таӀзар хӀоттийча, я гӀуда токхуьйтийла цо, я чувуллийла цо иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьаболу наха юха шаьш зулам леладо. Оцунна араваьллачхьана шолгӀа таӀзар дийр ду шаьш олий. Цунна арз дина чу а воллийтина, хӀан-хӀа, тхо дӀадеш реза дац, оха тхайниг дийр ду цунна бохуш, цхьа акха хӀуманаш леладо цхьаболчара. Иза маггане а мегаш хӀума дац. ТӀаккха дӀо Африкехь беха цхьа ах берзина лелачу наха а, папуаш а ца леладо и тайпа хӀума. Цхьа таӀзар динчул тӀаьхьа шолгӀа таӀзар деш дац, Дала ша магош дац, ша ши таӀзар деш вац Дала а боху. Нагахь санна и стаг Ӏедале вайна юкъахь лелачуьнца, барамца, шарӀе и дӀа а ца луш, ша и барамаш кхочуш беш, цунна таӀзар дан тӀаккха бакъо ю цуьнан. Шен меттахӀоттадайтар дина долуш долу зе, я цунна дуьхьал богӀуш болу бекхам бар. Цуьнан ницкъ ца кхаьччи, я Ӏедале цо дӀавелчи, тӀаккха Ӏедало цунна таӀзар деш даьхна ду вай къам. ШолгӀа таӀзар дар и бохург юкъара дӀадаккха дезаш ду иза, иза мегаш дац. Цхьаммо ала тарло, оцу наха и шайн стаг чу воьлчи, Ӏедална ахча а делла, эца а эцна, вай цӀахь лелаш ма-хиллара, и аравоккхуш меттиг хуьлу-кх, хӀунда аьлча, ахӀа, иза ахча а делла, йоха хан ца токхуьйтуш, араваьккхина ала тарло цара. Иза бакъо яц церан, хӀунда аьлча и Ӏедал иштта дуй хууш а велла цара и дӀа оцу Ӏедале, цунна таӀзар дайта. И Ӏедал ду тӀаккха, и стаг маьрша ваьккхинарг, кхара шайна зе-зулам деш, рицкъ дӀа а делла, и стаг араваккхийтар. Цул тӀаьхьа цунна тӀекхийта, цунах бахьана хӀиттош, иза бакъо яц, вайна юкъахь лелла дац иза. ТӀаккха арахь долчу вайна а ала догӀу, иштта догӀу арахь долчу вайна а ду иза, Ӏедало таӀзар дина чу воьллиний иза, я догӀу бекхам биний, я гӀуда такхийтиний цуьнга, цхьанне де бакъо яц цунна, тхан Ӏедал иштта ду, я оха тхайниг хӀинца бекхам ца биний бохуш, иза хьердаьлла хӀума лело бакъо яц цхьанне. ТӀаккха хӀара хӀокхунах лаьцна долу дийца дезаш дерг вай нахана дуьйцуш меттиг елахь, наха соьга хоьттур дацара, вай дешна наха, Ӏилманчаша, юристаша ораш делахьара, ала де хьакъ болчара ала гӀерта-кх вай. ТӀаккха со ваха а хиъна, кхунах сайна гӀийла Ӏилманца дийца гӀертар вацара со, жоп дала соьга хаттарш дийр дацара. Делахь вайн нохчийн къоман юкъахь лелларг жима девза вайна, баккхийчара дуьйцуш, лелош ваьшна гарна. Цу тӀера ду вай ваьшна Дала деллачуьнца царна жоп дала гӀертар а, шолгӀа оцу нахе и шолгӀа таӀзар до бохуш долу бахьанаш хӀиттош, Зулам ма леладе, нах я Дела шайна реза хир воцу агӀо ма лелае. ТӀаккха стаганна ши таӀзар дар йоккха харцо ю иза. Йоккхачу харцонна дуьхьал лаьтташ бара вай дай, со жима волуш, со 15-20 шо кхаччалц дӀабевлла лаьттина болу баккхий нах, цӀенна, вай кхетамехь нах бара уьш, юкъарчу хӀуманна Ӏуй болуш, тӀаккха дикачунна накъостий болуш, вочунна дуьхьала а болуш, массо а муьлхха юьртахь хилчи а башхалла йоцуш, цунна тӀе а хӀуьттуш, тӀехӀитта дезахь, ала дезахь дош а олуш, геланча а вохуьйтуш, шаьш шуьца ду шуна, хӀокху харцонна дуьхьал ду шуна шаьш а олуш, шайн вошалла а, накъосталла а гайта а гойтуш, иштта даьхна ду вай къам. Харцо сацор, нийсо хӀоттор, тӀаккха адама сапаргӀат дахийтар. Иза адаман юкъахь ца хилла ца долуш долу хьукам ду иза. Вай лар ца дичи, вайна юкъахь лелаш ца хуьлу иза. Вай цунна дакъа лоцуш цхьалчу хӀорамма шена тӀе даллалц бохуш Ӏад ца Ӏаш, юкъарчу хӀуманна бала берг а вай хили, тӀаккха вай юкъаралла нийса хир ю, дика хир ю. Харцо сацош нийсо ларъеш хуьлий вай, вайна беркат дер ду цунах. Юкъара зулам дӀадер ду вайн цунах. Цундела и лаам болуш ду вай тховса, доцца олуш дерг. Дала вай тӀаьхье беркате йойла, шу массо а марша а Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.